Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 17 tarík Jun 2025 or hóboror surhí. Goto haliya abar Iranor torfóttun Israilor uore hámla gorónor zoriya endilla becabeci manúic ókkol luksán óiye dé yíanor hóbor. Arkanor Busidong mazé asé dé Rohingya ókkoloré farattún neeli zaibólla buli zalem Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yíanor hóbor. NUG PDF or torfóttun hámla gorónor zoriya Bormar militari ókkol luksán óiye dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babute aró kissú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iran ar Israiloré zobordós larái ókkol bari aiyé dé yíanor zoriya endilla international or torfóttun larái íbaré bondó ar ruki zaibólla buli elan goijjé dé yíanor fúañti aró endilla Iranor torfóttun 1 góntar bútore hámla goríyoré doccán laráir feliya ókkol dóngco goijjé buliyó Iranor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti aró endilla doccán laráir felin dóngco goijjé dé éçe bútore Amerikar F-35 laráir felin ókkol asé en hoiyóre Al Jazeera midiyar mazé leikké dé yíanor fúañti aró endilla Israilor torfóttun elan goijjé dé añára Iranoré hámla gorónor baade endilla Pakistanoré hámla gorí zaiyum en hoiyóre Israilor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañti aró endilla Iranoré zodi Pakistanor torfóttun modot gorédde edde ar sáñt dedde óito gile añára Pakistanor uore zobordós hámla goijjúm en hoiyóre Israilor president Netanyahur torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañti. Aró endilla Iranor bútore Israiloré dalali gorédde manúic iínoré tuwai dóribolla buli Iranor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti aró endilla Israiloré dalali gorédde iínoré Iranor IRGC r torfóttun operation solaiyóre 73 zonor uore manúic dóijje dé éçe bútore beci cá endilla Indiyar manúic ókkol dóra háiye buliyó Iranor torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla Iranor president Ayatollah Khameneir torfóttun endilla Israilor uore abar mizail edde ar drone ókkol mariyóre Israilor manúic edde ar kuthá-hathi ókkol becabeci luksán edde ar hóti óiye buliyó Iranor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañti. Aró endilla Iranor torfóttun drone maronor zoriya endilla Israil ó Gazar moton ói zargói dé yíanor zoriya endilla Israilor pablik ókkolor torfóttun becabeci ferecani zahér gorédde yíano zana giyé. Yían óiye dé Israilor riport. Myanmar Arkan state or bútore Busidong elakar mazé endilla 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor rekuwar mazé asé dé endilla Rohingya manúic ókkoloré nizor gór ókkoloré félaiyóre endilla Bangladecor mazé aái zaibólla buli zalem Mog bagi terrorist ókkolor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti. Aró endilla Rohingya manúic iínoré zalem Mog bagiye kiyólla górottún neelai dedde yían sáf gorí nozanedde yíanolla buli Rohingya ókkole becabeci ferecanir hálotor mazé asé buliyó hoiyé dé yíanor fúañti. Aró endilla Rohingya ókkole táke dé farar mazé bairas biyaram ókkol soledde iín edde ar Rohingya ókkoloré endilla din bodin zalem Mog bagi terrorist ókkolor torfóttun zaladde furadde iínoré bondó gorí zaibólla buli UN or torfóttun aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé UN riport. Myanmar zalem military council edde NUG PDF edde hátiyar dóijje dé dhaáin loiyóre endilla Bormar agagura larái óiye dé íbar mazé military council or torfóttun 70 zon foijjonto mara háiye dé yíanor fúañti. Aró endilla kessú military ókkol NUG PDF or mazé cámil óiye buliyó endilla NUG defence minister or torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañti. Aró endilla 2025 or bútore military hoóde íbaré hótom gorí zaibólla buli edde ar decóre democracy boni aibólla hátiyar dóijje dé dhaáin loi miliyóre toiyari loibó buliyó dorhás goijjé dé yíanor fúañti. Aró endilla Bormar president Aung San Suu Kyi edde ar íbar manúic ókkolore endilla ziyólottún eri dibolla buli Bormar pablik ókkolor torfóttun Doun Koriya edde ar Japanor mazé riport goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Hóbor sóiya fúnoiya like, comment, share ar subscribe goróiya onorá beggúnoré Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.